Ub, tsis kawg. Ub, nrau tas lawm. Txaus ntshai os. Npaim tuav hluas mas tsis tau noj. Npaim tuav hluas ko mej tsis tau pum hauv fev ncas mej tuav hluas. Tso pluav qhov ntswg nws nyiam nrau cas nrau a. Koj pum hauv fev txawm yog puab muab tswv tes li ko mas ua nws nchoo tshauv nab los puag tom zes laj pluj plav nrad ua cas.